Kardom, nelimen Rajen Timung, dak Lumbajong constituency along APHLC president, CC along. Pini nelitum la kechengsi apharman lo kadokave itum dak Lumbajong along akisung akiduk kadokave kedo-an tame kachethanji aphansi labangso nelitum la talk show la organize ke lake nelitum Lumbajong constituency committee hoi pensi nelitum organize ponlo. Pini neli nangchetongdun panelist atum do, lasi aphrangsi lake ilitum Lumbajong along kachethang klong, nongnam kachethang klong abangphu ilitum along penang an pini neli kechengsi la kecheng part 1 along bangsetame penang an panelist do, lasi neli nangtum aphan isi isi nonut aphan pachini ponpo. Aphrangsi lake neli arvi kedo Lumbajong constituency along Assistant Secretary Khonsing Ronghang kehai alang tame. Kardom. Lapen adunthu nelitum kedo lake nongnam kachethang klong dak Lumbajong along. Alangliphan kachinine abang jota ave. Alangli inut kadokave party along tame kachepedukpik abang lapen sai along tame kachepedukpik abang phu. Lake akehai Sarsing Terang, alangli ke ladak Lumbajong constituency along Culture Secretary. Kardom. Adunthu lake lahelo ilitum APHLC Lumbajong Constituency Committee along Finance Secretary. Alangliphan kachinine abang ave lapen alangli sitame khei alongri apharman keklem kedam kachepeduk thektik abang pulo, alangli Finance Secretary lake David Kathar kehai alang sitame chetongdun. Kardom. Lapen adunthu dunthu nang, ilitum town along tame, lapen CC committee along tame, lapen kadokave along tin amei along tame karjapdun thip abangphu lake ilitum Assistant Finance Secretary Lumbajong Constituency Committee along akehai Dorsing Terang alang tame nangchetongdun. Lasi pini neli labangso talk show lake nelitum Lumbajong Constituency Committee hoi pensi nelitum pangcheng ponlo. Lapen pini neli lake neli methang mana masi asa dak Constituency Committee a President hoi pensi neli kadokave aphan ra panelist kevang aro aphan tame nanglitum aphan suri suri akero piparpiklo kadokave aphan tame. Lasi non jasemet nelitum pini neli kachingki kachingvai ponji ke lahelo. Development aputhak isi nelitum chingki chingvai ponji, lapen labangso chiklo ke lake Aru Nongchingdi achiklo binong lo, Aru achiklo lo pusi nelitum Aru Nongchingdi aputhak nelitum chingki chingvai ponji. Aphrangsi nanglitum aphan neli panelist atum aphan neli karju kangtung lahelo, jasemet kachini kangtung, rat aphan kapachini kangtung, kadokave inut inut pen itum charju chingki chethan pon lonang. Neli along, la neli arvi along kedo jasemet mahen nanglitum aphan kepachini ta ilitum Assistant Secretary Khonsing Ronghang kehai aphan neli nangliphan arjupo, Lumbajong constituency along ningkan pharo pharo pen kedo arong do, kali mati? Kalang, kalang. Ningkan pharo pharo pen kedo arong do. Setame lason arong do non an tovar me lang lele lang. Oh. Lumbajong along. Ladak pudam elo pulote council ke kaprek kaprek a party, non Congress puno, ASDC puno, non ke BJP pulo. Di, kachari pi kosta halahai arong aphan, Lumbajong arong arat atum aphan langli. Ba panungku ason. Nangli pisi pu pon pen kopisi nangli rat aphan thanji. Nangli oi tha. Churolo, nangliphan. Lasi nongve kopai me la development ahin lapen te Lumbajong along kopisi pini keman ma laso aputhak ilitum Lumbajong constituency pen katirpi pon laso program kedeng pon mesen lo, lapen so ada dim a program along neli nangchetongdun neli ta kopai melo, pen ahok lo nangli laso question karju, alam thiang karju abangke. Pini ilitum langdamlo pulote council, district council along lok pen pini ningkan an ke, ningkan 70 apar ke ilitum nangpleng-etlo. Lasi ahok lo neli la development alam si nangpu pon, neli development along abang ke isivet ako party aphan neli jong nam-et ingtungtelo. Hala kecheng pen ilitum nangdamlo ponte, halaso ahut pen pini an. Mane party Congress, ASDC, dak CPIML, non BJP, hai nangchari ilitum chechar-et theklonglo. Sitame amen development kochot lasi pini an ke, pini ningkan an ke 2025 alo. Lasi laso angbong Lumbajong. Lumbajong ma Lumbajong aphansi neli pudam chotpo. Mane as a whole aphan neli jong nam ingtungtelang. Mane neli ta Lumbajong alongsi dak phusar phisar pen ta dolo, si dak kachechar dam ke ahok lo. Dukpik Hangjang. Je la tovar kecheleng pini arni an ta black topping pu laso tovar ta la Lumbajong ladak kilometer 5, 5 kilo Lumding road kilometer 5 pen pu sui chok. Ho dak Langkayan an. Laso tovar pini arni ilitum tovar ki-ik hela dun longle la. Hala ASDC kachari un ahut, sabo ladak ilitum thekdun longlo, mane black topping Kramsa arong an abang ke laso dak ke ilitum black topping asabo chehla dun longlo. Lumbajong arat ta. Pen laso ASDC chari ajakong avedet pen aphi, Congress atum ningkan 15 kechari un ta laso tovar aphan kesemar ponji, mate halaso arat, Lumbajong arat aphan kematha pon pu ilitum thekdam longle. Lasi langdamlo pote laso tovar abang ke isi lifeline lo. Mane ho Langkayan pen dak Diphu an kevang ta laso abang ke more than ladak penang an arong a population ta do. Non ason vecheng verilo ponte gari damle, non heta itum masa war vele jang ta laso tovar abang chingdar le. Amat kesung abang ke hala dak ke kedobom, kedo barim arong arat atum aningkan ningkan laso akesung pen jok unji ma pu jok un-e. Di, ilitum theklonglo. Aho. Monit a-life along kenangsot ke tovar, me, lang labang ke. Aphrangsi la sorkar atum jongsi la, jongsi lang, mane langdam parsik si laso development pipi pulote, rong arat atum ke hala kachingkhuri aphan abang ke akaprek abang ke itum mathadam ne do. Ilitum theklonglo life along ke kesung un-e ke doveklo. So keso ke un-e ta si kechelai aphan ta mai. Komantu dong so ini ajo ne nang lo ilitum puthekthe. Lasi la Congress sorkar ahut ningkan 15 ke chadi ladak abang ke ponpe le khangjang lo. Laso a development tovar abang lo he. Lasi hadak rong arat atum hem rit kave hala abang ta dak ilitum lakha dam mansi un-elo. Pini arni an ta ladak arong atum chek parpong pensi hop roi roi. Inghan pu vit pensi non ta boche nanglang. Lasi laso development abang ni ke pini arni an BJP sorkar atum ajo nanglo ta development, development pu hangkong sitame ladak headquarter lo, ahok lo, la town along abang ke ilitum theklonglo. Sitame headquarter dak Lumbajong along isi Karbi Anglong achethe abong ason ladak. Lasi dak Lumbajong arat aphan isi nonpu an ta mane ladak chingthur nang pu abang mathadam mane matha ponpelang council chari pun atum abang. Lasi laso tovar ta isi lo, labang ke isi ak ningduk alam lo, non ta black topping tovar ke chehadar longle. Lalo, lapen ako hini abang akesung nai abang ke hini adunthu neli pudai abang ke la kejun alang. Kejun alang abang ke ahok lo, non kibom Doctor Tuliram Ronghang abang ke Lumbajong aphan pu isi panong pilo ring well. 350 laso a ring well abang ke la kedokave Lumbajong angkangpi aphansi panong pilo. Hala panong pi abang neli ahin jongjong pen abang ke akiru pilo. Sitame a contractor atum non isi alam abang ke amen ta neli en pondetpo. Mohon Tisso akehai lapen Dhonsing Kramsa akehai atum aphansi laso kelang chari laso aringvel arong tin arup tin along ta laso alang pajun long nang pu CM pen bang pinong pilo. Sita ningduk alam abangke laso 150 aringvel aphan nangpi ke rong arat atum abangke amang heman nak asonsi theklong. Non pini arni anta aringvel hudamlo, lang along podokdok an kingtonkok. Along pen abangke hudamdedet. Lasonsi ilitum theklongsi ilitum kedamtang achiklo along ta ilitum arong arong humri damlo. Langroi langjeng alangsi jun nang tengai. Halaso kahumri dam ahut ke ilitum anta dam rapet asonsi a program along ke dak chetonglo. Haladak ilitum mari sam chota halaso langroi. So langroi langjeng alang sok dam pensi dak chotun chodang nanglo. Rong arat atum itum aphan nangthan tap kalilo. Hala abangke sojong ilitum kedam pusi ilitum an tame laso arong along ilitum la thekdam longlo. Oh, thekdam longlo. Ilitum. Oh. Di, lalo he. Haladak Ronghang song lalo. Non amat Lumbajong along Mijung. Yes. Tariadong. Lang-etso, Langkaijan area. Ilitum theklonglo hadak. Ningkan pharo pharo pen kedo atum ta tovar ave. Ave. Kali mati. Lake 100%. Lapen ihin langnam ona, pu Nilalung ahavar ana. Hoi. Di. Pu Kako Bosi do, Phangcho rong do, kadokave lahai atum ningkan pharo pharo pen kedo ta tovar ave. Kalang, kalang. Kali mati. Ahok lo, ahok lo. La ahok lo, non nangli, neliphan ako nang remind nangthulo. La pu la Nilalung, Phangcho rong dam tovar. Hala alanglitum tame ningkan pharo pharo si dolo. Hala ka, aningkan ningkan kachechak nang ilitum thekdunde. Ilitum iphong lat kedam anta ilitum ere moi sola, laso tovar. Gari ta kangdoi kangdoi si dam li dam li. Beno son Viching Viri ahut ke dam ta un-elo. Lasi dak kesung thektik. Tovar abang ta avelo, me lang ta avelo dak. Lumbajong aplang ke. Lason thangthaksi ilitum lapu 12 kilo along ta, halaso along ta, lasonsi ilitum theklonglo. Choro lo? Oh. Nangli hin pen paklar, puthot nangli along vangthupo. Ako ilitum along dosolang, labangso development aputhak along. Jasemet abangke ilitum, neli ako nangli along vangthupo man. Pu ilitum along finance secretary nangchetongdun do. Lumbajong along, mo pen pu Ronghang asangho along alangli pulo, tovar ave, lang ave, kejun lang ave, ring ana petangte, lasonsi alangli de, ilitum aphan itham dong. Seta, ihin ana dong thekdam longlo pulote, lapu state news lapen dak kadokave ana along huri sailo. Kahuri sai ke lahelo, Tuliram Ronghang kehai abang, kuti kethom phli ahem chetheng rai rai chetheng phun phun amat, non abangke, bahari, apele si kimtang. Pulote, nangli hin pen itum dak alongle ke, itum dak kadokave itum theklong, Diphu rongsopi alongsi kim, Lumbajong alongsi dolo. Itum kadokave theklong phronglo. Ha Guwahati konane ta dopik lang, ikim. Hala ke itum chinidun detlo. Ta nangli hin pen kopisi puji, Kathar sangho. Labangso non rong asor atum, lapu-an mo pen Ronghang asangho pulo, keduk kesung mong si do, tovar ave, me ave, lang ave. Non koson ahem chikim koson lo. Oh. Aphrangsi pini Lumbajong ahavar along, Lumbajong constituency pen pini labangso chihu chipur ajai me kebi pon cheng arni lo. Lasi labangso amei along neliphan ta apor nangkepi pen neliphan pachetongdun long thek apot neli tame akero pilo. Lasi labangso aputhak abang neli keningjeji aphan dopik. Sitame ningjelo le putangte, alangli abang, mate alangli ri sangho to abangke, kelang selep pusi puji. Puji. Ahokpet abangke alangli hem rit kachikim konat atangka lo. Laso ahem arit kachikim kacherang-i kechengsi ke alangli 30 department along tangka nanglelo. Laso atangka nangle pen alangli laso atangka contractor atum aphan alangli bill pipedetlo. Bill pipedet pen ajoksi alangli pini project a company ingpulo. Laso ingpudet pen aphi alangli crore crore atangka dak pidamsi halaso amen pen ensi alangli laso ahem arit council atangka pensi alangli chikim-ilo. Laso pen apot non neli leader le kipu lapu kali lake. Kadokave ilitum rat ta thekpronglo. Lapen ahem kachikim ladak Karbi Anglong arlo along ke alangli hem asonthot ke konahok ta longthai vela. Longthai vela. Lapen alangli la-an atangka konat pensi ke kelonglo. Lake council ilitum Karbi Anglong keduk kelak atum rat keduk kelak rat atangka pen le chikim-i kali pute konat pensi kachikim-i la. Lake rat thekprong alamlo. Oh. Lasi lapu-an chot ta kalilang alangli ke. Alangli lason thakthaksi bagan along ko-an ne alangli do. Oh, lapen farm house ko-an isi along ta lake ilitum le pahan chot ta kalilo. Pen Assam State News alongsi paklang lap. Paklang ham ham nelo. Oh. Tangte lake ilitum le karbok dun kachelang silet pu alam kali ke lake. Lasi lahaihui kachikim kachirang-i longret ke kopi apot ma pulo tangte lake ilitum ili Karbi akhei atum munthi dun pameka ke langdun pameka ke apotlo lake. Komane akeduk kelak aphan pine 50,000 bak pilok. Komane keso aphan pine 10,000 bak pilokpo. Lahenlo ke, kemenei, kechoknei pusi ilitum kematha dunbom. Sitame ahokpet ke lake ilitum methang atangka ke mati. Oh. Lapen alangli ke ilitum ta chini, kachinine le la-an aningkan ta ilitum kelang onprong kali. Alanglitum la CEM adormaha chiklo jon along abainong ke ko-ansi latum longpo. Longpo. Non laso a foreign country ahem chikim-i dotlo ba atangka ke alangtum abainong ave mati. Oh, lake thekpronglo. Bisi bisi 80,000 to 90,000. 80,000 to 19,000. 90,000. Ba 1 lakh to ke-ong nai. Te la 1 lakh chiklo jon along pen la-an ahem ethek kim unji ma la. Ahok alam. Di, lasi lahaihui keklem kedam pen ajoksi alangli keklemlo. Kathar saho, ladak angbong neli isi nangke online. Doctor Tuliram Ronghang pusi alangli si pulo hedi. Oh. Setame ilitum ke lata ilitum kipu damji aphan ta akatherak ason do. Oh. Alangli degree koson along along labang chinidetlo. Seta neli kipu ipu bang lahelo. Alangli sopo. Non thetanglo business klemlo pulo. Ta laso aphrang Tuliram Ronghang kopilo kedo. Lapen alangli sarbura, mo pen hala State News along ta lasonsi longlo. Alangli sarbura ko-an a property dolo. Je la-an alangli kecheselam longlo pusi State News along ta paklangpo. Lasi hala Kache Construction ta ho, asopo ta ho putame, hala ke non alangli CEM mandet pensi penelong lagi. Kalang. Lasi laso alamthe tak nang tilo pui. Aphrang ahut. Aphrang ahut ke alangli ta thangnat ave. Ave. Teacher bo, kalang. Alangli sarbura teacher cho, LP teacher ne pine. Kalang. Aphrang ahut ke alangli kopilo kedo lapen non kopilo kedo. Pu alam aputhak lo mati ya di. Lasi lake ilitum chechar-et alamlo ke lake. Chechar-etlo. Alangli aphrang ke alangli family along ke kopi koson pen ne, koson pen ta alangtum kasuli bomlo ne. Sitame halabang ke ilitum thekdun longlo mate chethan ago nangnelo. Kedo lapen kave aputhak si non ilitum abang ke rat aphan lam klar paklang nangkokpo. Lasi non aphrang pen non kosonsi kedo-o ma le putangte non kedo-o athe abang ke alangli dak council along non CEM nangmanlo. Council along CEM nangmandet pen ke council along Congress adin ahut ke council along primary account lapen heads account pune pine lason hini do. Oh. Sitame non la alangli CM nangmandet pen alanglitum la BJP sorkar nangmandet pen abangke council along ta account isi vesi use cholo. Lasi laso council along laso isi vet account use lo. Laso isi a-account alongsi 30 department atangka nangpele titi lo. Acha. Laso 30 department atangka la account isi vet along nangpele lo, laso account chepamphu ik komatlo. Lake ilitum dak non kikhibom Karbi Anglong along akehai Tuliram Ronghang si laso account ke alanglisi langponbomlo. Acha. Mate enbomlo. Enbomlo. Lasi ladak Karbi Anglong along 30 department atangka nangkele, chiklo jon along ko-an ma, ningkan isi along ko-an ma, lake alanglisi chinichot mati. Amatsi laso along pen 100% along pen 50% abangke contractor atum aphan alangliphan mo pipedet te, nephan kopine alam klang hamna mate ne monit mo nelong pen damthujui na mate nephan nangchedamdet na pu lahai kematha pen ajoksi 50% abangke alangli piponlo. Lapen another 50% dolang. Labangke pine 10% abangke keduk kelak atum aphan konane rapdunlo ajarlo. Sitame another 40% abangke lake halahai contractor atum aphan bill kipi kepajir. Laso aputhak pen pathesi alangli 40% abangke amethang akhei adak chepangcho-ilo. Acha. Neli nanglo angchu poilom so kan aphi. Terang saho kehai, nangliphan neli arjuthupo te, labangso ahem kechikim. To pen alangli Kathar sangho ta pulo, pu Ronghang sangho ta pulo. Rong arat atum ke kejun alang ta ave, tovar ta ave, me ta ave. Lapen non Tuliram Ronghang abangke alangli bahari ahem thepo chikim tanglo. Alangli pulo aphrang Congress government ahut ke account sini do. Di, halaso account sabun ke one window pinchongdetlo. Hala bai Tuliram Ronghang si langlo. Lapen alangli dormaha lake ke-onglo 80 to 90,000 bak si doji ba pisi pisi 1 lakh. Pute la alangli dormaha pen lo abangke mentuni ta lason ahem kethe chikim pon-elo. Lapen alangli sopo, lapen alangli chor atum abang business klemlo kadokave, lo pulo, setame halaso a-capital kenangsot. Nangli kopilo puji? Ladak abangke neli pudun nangtum abangke lalo. Keplang ta labangke bang pu arlo krakra athe cholongdappo ason thaksi neli ke pathidun hekpo. Si arlo krakra athe cholongdap pulote lake nangli aro kethi long jongsi chiri longrong pulote lake aro mukingthung dopo. Apotsi lason akeplang lake rat akhi rat keduk kelak. Labangso aphan kipi kepajirji atangka si bang central government pen state along nang sanction si state atum abangke ako Karbi Anglong Autonomous Council along abangke nangtum la mane Autonomous Council angkang along chelangnoi, keduk kelak atum aphan chelangnoi pu labangso atangka akhi dat abangke alangli inutvet si labangso atangka abangke chodet. Si chodet pu angthek kethekdunlong abangke lalo. Athe alang la arat aso atum an abangke ilitum pen ta pulo ke. Ilitum asar akehai J I Kathar sitame ilitum aphan thanbomlo. Karbi Anglong angkang along ilitum chelangdam-etlo pulote lason akeduk je ilitum rong rup along atok ano longdamlo pulote ilitum kethekdam along anta emekri jangthu. Ahem ave, arit ave. Tame hala rong rup atum aphan kipi kepajir nai halabangso atangka an abangke 50% abangke alangli inutvet si chodet ajoine si pini labangso ahem abang alangli chikim longtok. Athe upen non het ilitum chethanlo je inut a-CM lo pulote alangli chiklo jon abainong jongsi lakh isi pute ningkan isi along ke lakh 12 veti. Te labangso lakh 12 atangka pen alangli laso ahem chikim unji ma? Labangso lakh 12 atangka pensi alangli osomar kepacharliji. Lapen thu labangso lakh 12 atangka pensi mo pen chethanlo kache construction ta ho pine lahai thetan thetan di. Lahai company alangli kakhuli halaso along kosonsi laso capital pen alangli lahai sai keklem unpo. Labangke Karbi akhei aphan amek kepalu asai si alangli keklem pusi neli jongjong pen kejongdun nangtum. Lasi neli chihek pen kepachinidun nangtum alamthe abangke lalo. O Terang sangho ke, Lumbajong along kesung thektik angbong si do non. Becheng non kedin angbong arve kejang esek ta rong arat atum kachehelaji atovar ave. Rong arat atum kijunji alang, non anta langtuk alang si dolang ring hutlo, petang kedetlo, setame langtuk si chihutlo. Lake mane political party aphan keber pu alam avelo. Pini lake politics alamthe pu ta avelo. Ilitum dak ground report itum kechini lor, kepho lor si labangso alamthe itum Lumbajong along ketheklo. Lasi nangli ahin men pisi puji, mane rong arat atum lapuson nangkesung dolo, setame non Tuliram Ronghang state anta mate India angkang anta nangke chethan nanglo je, Sixth Schedule area along a CEM ahem lapuson si pahari pu hur chodunlo. Lapen prai kuti 500, di, kuti 500 an atangka non kimra do. Laso along pilo nangkepi? Choro parpiklo sir, neliphan tame lapuson apor nangkepipon apot. Ahoklo neli ta Lumbajong arat binong apotsi kachechar alam neli ta penang chechardunlo. Te itum bikoi non kejong nangkangtung ke itum Lumbajong, Lumbajong arat. Lumbajong pote itum ke town committee area saidelo. Non itum dak ward number 9 pusitame neli ahin ahin jongdamdetlo, athe ko-ansi kadevelop ma, ko-ansi develop le ma alam abangke neli ta jongjong kachini pen neli ta rat aphan kethan kangtung do. Penang arat atum ke sekai sini pen kemanghu atum ta do. Kali bha di. Kedo ke lakum na kemanghu atum ta do. Me itum non ajong itum thanbang na pulo. Komat ke 2000, 2000 pen ajok CEM Tuliram Ronghang develop piklo, lapen klempiklo pu. Lapen penang atum ke la CEM aphi pidunbom atum. Alanglitum ke ajat punon ta ilitum aphan la APHLC atum ke kali kalang nangkejongdun, kali kalang nangkepudun tot. Lasonsi alangtum ke itum aphan ejongponlo. Seta ilitum kejongdun tap kali, rat theklong pronglo di. Lasi non neli methang jongjong a ward number 9 alongsi neli dodunlo. Labangso ward number 9 along neli ketheklong ke lahelo. Matro tovar ketheklong ke la itum festival atovar, la PCS atovar, kedam atovar, tovar pianchot. Kopu kopai ne kopai kemelo, neli labangso atovar kedodun longpo, lake festival arai kedodun longpo, neli lapuson atovar keme longdunpo. Sitame, nephi dolang. Di, nephi dolang. Dak Mirlangso kedam atovar tame. Hala puta avepinlo. Avepinlo nangtum chichar pronglo. Kedam nephan ta eke mana kedam mane arlongsi, konat konat arlong nang bok roi roilo. Pini arlong lo kachingkoi sarpi sarpo atum ta neli theklonglo, neli lam kabonda bo ta kali. Kalilo. Jo lapuson. Ako lason thakthak si ako langdam una. Lapu non Terang Rong thotlo, lapu LP dak Serang Rong pen vangbom vangbom, lapu Terang Rong LP la langdam pulo tangte Lunse Timung methang atovar matlo. Di, Lunse Timung pen atum chinilo. Lapu kedam atovar ta aveset. Jo lapuson seta penang an BJP la aphi phi kedo atum ke APHLC atum ke kaningjedun tap, APHLC atum ke kangredun tap, development nangne pusi alangtum ke ningjebom. Seta itum APHLC keklem atum ta pudet kalilo di. Rat atum BJP along keklem atum penang atum ke sekai sini cholongle atum ke ningje nangkoklo. Pi apot ma ningje nangkoklo. Hala sekai sini chodun longbom atum ahem chepangtuibom atum ke ningjejelo, ketiaba ta ningjejelo. Athe CEM, CEM le pangbar dampo lason keklem la sekai sini cholong atum ke CEM jongsi ake-ik ahormu theklong loklo. Di, dak ake-ik ahormu pabon loklo. Jeniba isi ake-ik ahormu pabon loklo. Tame CEM jongsi akelok punon pulo tangte hala sekai sini cholong atum ke akelok si. Di, kali hai. Bono me nangli lapen neli ke CEM kopusonsi keklem ma, BJP atum non development kopusonsi keklem ma, kachini atum ke akelok pada akelok si pupo, ake-ik pada ake-ik si pupo. Lalo neli pini CEM keklem kechok ke kechok si neli roponlo, di. Sitame kechokche kelele dam adim. APHLC nangkejongdun tap, APHLC workers nangkepudun tap pu, kipu tap kali, ahokpet di. Netum ta CEM aphan chinghon duk, athe CEM ta Karbi mati. Apotsi netum chinghon duk seta, kechokche kelele dam adim abangke chipendak dedet te. Rat aphan pamanghudet asonte, di, nangpudun tot pu ningjedet asonte, pini, nelitum, neli sitame, jongjong tame, methang awar along. Koson akeduk kesung ma neli jongdam jok lo jok lo. Pi apot neli jongdam nangkok. Lapuson neli tame thekdam longlok ke. Lasi lapen anparta lang ahin langdam nang, di. Lang. Mo pen tovar alam ta neli kachini anke neli thanponlo. Neli pachobai kali. Bono me lang ahin, di. Mo pen itum Lumbajong angkang aphan ke 150 aring kipi do. Di. Lake alamthe ke ahok lo tema. Mo pen itum Ronghang sir puson thakthak. Itum a CEM kipi ke lake ahok lo tema. Sitame alangtum kachirap atum. Di, alangtum kachirap atum ke alang methang, itum create methang jongjong ale aphan, di. Kalang, kalang. Methang jongjong ale aphan di matha lok si kedo ke la. Athe keduk kelak pen ajoinesi pini neli hem chikim longlo. Neli gari chenam longlo pu abang mathadam dei si, dei. Kalang, kalang. Bon me keduk kelak pu amatsi lang plot ason. Ta keduk kelak ta gyan do ke. Lang ke me jun ingtung do. Kalang. Kali pu tha dei. Ne hem ringvel, ne ke ningkan ningkan vote kejok BJP aphan pahai. Dei ne kachipeduk. Lapuson kachipeduk atum aphan jongsi ringvel pipon. Anuttin pipet pe tema. Sitame rong la don 10, 20 pen isi isi le pi-an ta dei monit atum akero piji. Pi apotsi pini akero avedamdetlo. Amethang jongjong ale aphansi klemret chot. Keduk kelak aphansi charge det. Keduk kelak tame ala keplang ason mesen mesen alang jun ingtung mati dei. Lang bong lang per alang jun ingtungtelo. Athe non ke BJP sorkar kevang pen ke develop piklo pusi pulo mati. Laso develop ke konatlo kedamjui ke. Pini konat ilitum chethan nangkok kopi athe. Develop alam chot ke itum nepok ingkrang krek. Ingkrang krek. Develop pulote akam paklang thek nangji. Monit atum use long nangji. La pulote develop pulote itum pini arni jong jong. Setame BJP atum isi a-slogan do. Na khaunga na khali lunga pu. Ama Tuliram Ronghang aphan pacholap. Ahok lo. Kali mati. Kalang. Lasi bahari ahem thepo nangli chikim tam lo. Lalo. Lalo kadi. Lasi nangli rong ala, nangli ward along ta lang ta avela. Avela. Kesung hektik dei. Lalo. Neli penang, neli ako chethan nangthu lang. Neli penang ke neli BJP along kam keklem lapu kali kachongdat dam dolo. Ringvel along thom long pilo neli keklem dun. Adhar uave. Dei, lake neli kabonda alam kali. Non langdam dikreng, non langdam aring ta jongdam klok ta aring ta neli thekdam longji. Adhar uave klemlo. Amatsi kehut ta neli methang si kehutlo. Amatsi aring ta hutpilo, alang ta longlo. Ma ring man chepaklo thekthedet. Neli abang ke hala ingrek bupji pu ne aphrang neli thanlo alangtum aphan. Laso ring ke nangtum ta chinilo non arvi kejanglo pulo tangte. Wana klong si kehut dei. Anke jongsi ring paklo thekthe pute lake achiklo chiklo ringkan ringkan pute lake ingrek ave. Laso longpho longthrok neli kehut lake neli methang jongjong si kehut damlo. Ring ta peklo thekthedetlo. Penang ke adhar uave kehut atum ta dolo neli ta pho throk ne ta ring hutdun longveklo. Lake BJP atum a-develop lo ma. Hai. Aphan ke itum pudam pre non ke itum sorsar meme CM puli poti. Tama alam ke CM ada isi pen isi ke rodam nangji, lapen isi pen isi ke CM ada sorsar dam ni adhe ke alangli along kacherapdun. Ale jongjong atum aphan kile, keklem atum si pini laso adhar uave la CM pini laso alam arju nangkok neli along pen. Pi apot ma adhar uave keklem apot. Jongsi full klemdet pon latum sikai isi ta alangtum pocket avedet tahai lo mene. Tuliram Ronghang ta kitane alangli along cherapdun ver atum anta puhai hedetlo. Puhai hedetlo. Kipuhai he theklo alangli dano. Corruption do. Corruption na somsi mane bhari ahem chikim tam ke. Homan chetlo. Alangli si kachotoi atum aphan, lapen alangli keklem, development kevan abang pu tame homan chet mansi chipu athai avedet. Chipu athai. Neli. Choro, Terang Sahung nangliphan, Ronghang Sahung nangli, alangli ke ward arlo si dolo. Te ilitum Lumbajong non ana development lapu-an chot nang. Pute hala non, pudam nang Borlangpher area along kedo arong atum. Di, ilitum kedamtang MAC election ahut tame itum damlo, dam pen itum thekdam nanglo hala da. Kadokave tovar na ave gari na itum dam un-e. Kalang, kalang. Di, nangli kopilo rat aphan non nangli kijutsi apor kethan kangtung abang ke. Laso alam abang lo. Lumbajong along development. Lumbajong alam lo kedi, lasi mo pen ako neli asap-o, laso ringvel alam ta than thung he. Ladak free corruption pusi BJP atum slogan kedo he. Na khaunga, na khane dunga pu alam kedi. Lasi ringvel 150 nos jongsi CM abang Lumbajong arat aphan kanghon kajinso pen pilo ponte. Isi aringvel along si lakh ni ilitum langdamlo ponte dak 3 crores ke dak mane Lumbajong arat aphan kino nang aphan isi avarsai pilo. Di, ladak abang ke jongsi klem pakate Lumbajong arat atum ta ahok development nanglelo pu ke chethan mepo. Di. Tame pini abang laso aringvel along ta pura corrupt detlo dak. Labang ke ilitum jongdam nangkokpo Mohon Tisso kehai pen, Dhonsing Kramsa kehai atum si convener lo, contractor lo. Alanglitum kechokche ajoine lo ke. Ladak abang ke CM aphan abang ke la-an aduk pidam dolo. Non prapjin pen alangtum chiklem nangpo, jongsi chiklemkle pote ilitum Lumbajong arat ke pur nangkokpo. Oh, lasi ako tovar ki kalam ta ilitum mo het ta neli pinpur ponpe jalon lon hala Kramsa rong along anda pini meter thok pachom pachom ilitum theklonglo. Dak kilometer pho along pen di. Lasi scheme hormu longver ave. Lasi laso contractor abang ke kachini ateng pulote Mensing Phangcho kehai si alangli laso contractor si alangli kam klembom pusi pu. Lasi laso akam abangke alangli Lumbajong arat aphansi alangli kamatha pulote laso akam abang pen bakasi me. La kopima order ateng, announce ateng kopima laso ateng abang keparthat, kepang-ar lapen abar kepathe. Labang ho laso ateng klemdet si me. Labang te itum Lumbajong arat ta thu nangkokpo. Labang ke. Alangliphan abang pachini tu. Lapen ako non nangli nang neliphan arju tholo. Borlangpher area, ahok lo. Borlangpher area konatlo develop pulote ahok dak Bihari dopik. Bihari kedo area anglum pulote dak black topping mate tovar ke-ik saide. Karbi arong atum dak thekdam longlo pulote Karbi arong ason atovar abangke itum mane akisung alongsi dolang. Ring belt puno. Ba konatli development ahin pu abangke akachethek abang thepik doti. Kethi pu ke ilitum Karbi Anglong headquarter lo mati dan ke di. India ke. Lalo, lasi kemang hudam nangji asai abangke avepinlo dak isi pen abangke department abang 30 department ke nangpilo he. Ya, sisi atum MOU atengsi la 30 department vanlo. Lapen non laso 30 department ateng pen jongsi langdamlo pulote centrally state pen sitame a-fund abangke nanglobomlo. Dak council atum dengbomlo. Kam abang klem ilonglo. Sita kemang hudam meme alam abangke la 30 department along ke sitin ta crore crore tangka ke dak scheme aphan dengbomlo. Pulote ilitum nelimu pen lapulo 70 years abado non, 73, 74 years anlero council arta. Te laso angbong pen ilitum MOU ke 1995 si chetok, laso aphi si 30 department ke nangle haklo. Teme 1995 pen non an pulote lata more than 40 years back ke dopo budi. Oh. Laso angbong pulote pini la aningkanvang ta crore crore tangka nangdepiklo, department, 30 department ta, anta ilitum kache kirling, mane kacheprek, rong atum, rat atum ale kelong ilitum anta theklongle, neli jongjong pudam ke. Jongsi department tik tinta crore crore ta tangka latum padamlo pulote, konatlo padam ke. Di? Ahok. 30 department atum ta di. La salary atangka cho menet, deng menet pen abhere ilitum theklongle. Theklongle. Paper works along hoitu kopine alangtum kechok eta hai mone. Sitame reality along abang ground report along itum theklongle. Ajat department along ta itum. Tame helo dak ke crore crore si department 30 along ta itum dak tangka maha ke longdunlo ke. Keduk kelak arat atum kelong nangji ba public kelong nangji ilitum ladak ke kelong dam ilitum theklongle. Jongsi la happer akam klem ta pini Karbi Anglong la-an dukdedet ke. Tangka poisa ke di. Ahok lo. Kalima? Lala he. Ahok adi jongsi utilize Oh, mate. Utilize pakate. Ladak kopi pusi pini Karbi Anglong duk mudet. Amen ke itum hala development year lo. Tame hala konat mali nangji adim nadi. Ani omo chui aphan ta pini Karbi ahemtun atum mane sungpiklang. Sungpiklang. Non vecheng veri army army aphan ta hem ta mesen longdun ba vang ba. Longdun. Oh, lala he. La non AY hem puta lata. Amen hem lo lasi dak ta bahari akorot ke. Lasi ladak ta ilitum Lumbajong angkang lo mati block apot lasi ladak abang ke prapjin pen itum chihumri nangji. Laso AY hem ta hala beneficiary longle vek lo ma le lima. Le lima. Hala abang ta ilitum abang ke kelang chari nangji abang ke nangson. Laso angbong jok ta ilitum langdunde pu thuplok thuplok lo mati. Amatsi departmentally atum ta pu ning hang ling klem lo. Paper works abang kachok chok chok amatsi akam abang klemkledet lo. Cholo, cholo lo. Alangli pulo lasi itum chelangdun pemene itum dak Lumbajong along development nangkele an name ilitum kedamtang an abang itum langdunde. Langdunde. Lapen kadokave tarlipdunde. Tarlipdun peme mede. Laso pen amatsi pini itum lapuson angdeng nanglelo. Lalo. Ako sir, ako si alam ako neli pulo la, kedun alang alam hedi. Lasi ho mo pen neli pulo, lang ke monit a life along ke isi abang ke lake cherap lok lo. Me lang tovar ke di. Lasi lang abang ke rong arat atum si junchot nangji, ba town arat atum si junchot nangji alam lo mati. Lasi lang ke rong arat ke akisung sang thang non town along do atum anta, laso lang kechonam saide. Non pini arni neli mata ningkan kangthim kangthim si lang achonam. Laso lang achonam aphan ta alang available lo be. Lasi neli abang pachini kangtung abang ke la PHE department atum ta prapjin pen laso lang available abang pithek nangkok rat aphan. Hala Jal Jeevan scheme abang vanlo. Sitame laso Jal Jeevan ta bene failure totally. Laso abang ke a contractor atum akam hala a-guide ateng kopima halaso ateng latum chiklemkledet. Non pipe ke kipi pusitame tem ekdom ordinary pikpik. Lasi kisima adim ke hutnak, kisima adim ke alang har ghar ghar mein nal pu slogan do mati. Sitame laso alang abang enjoy longle la. Neli thekdam long ateng ke. Lasi laso alam abang ke prapjin pen PHE department atum ta laso alang supply lang ta available kipi aphansi nangtum aphan laso channel hoi pen nelitum pachini ponlo, nanglitum kam chiklem pon aphansi. Mate prapjin pen nelitum Lumbajong arap pen vethu nangkokpo. Chorolo, Kathar sir ho, nangliphan isi karju do. Non jasemet Lumbajong along, Borlangpher kedam atovar along, dak Langsuli pen parcholo pote la reserve doji, forest reserve. Kadokave, haladak non nangcheplangso abang lahelo, Bihari lapen Bongali atumsi hadak han katiki kadokave ilitum theklong. Lapen sigun ajo si tovar rokdak si latum kachehela. Pen forest department atum ta langkrok. Haladak han kejor non non medam ta kadokave han kejor kadokave ilitum theklong. Hala Khuti Colony pen adung arai lo, nangli jongsi thek langdamlo pote thekdamlo ye. Nangli kopilo pupo laso aputhak itum non Lumbajong along. Laso aputhak ke chethandamlo pulote akehai Tuliram Ronghang aphansi ili thurok lipo. Athema reserve ajo pulo tangte lake kadokave ta chinilo. Lo han theng ke-en dam anta forest department atum karju pater tokdun. Lapu-an angdeng si keklem titi. Sita non abang ke alangli Tuliram Ronghang akehai amatsi forest department ta cheraidetlo. La-an cheraidet angbong sitame pini arni la keche aso atum forest ajo arvi ar-e bortur ladaksi kelun kekan jiman kecho kejun ekdom kadokave ladak alangtum hithi kulat anta ladaksi kebi. Sitame alangli abang aron ateng pen alangli department pen cheklemkledet. Lapen hala Borlangpher la nok katiki aret a Bihari atum ta dak alanglitum katiki ta sob lake DCRF ajo saidelo. Kalang. Oh, lake neli jongjong le pu kali, alangli amatsi lake arpu dak enlo ke. Enlo. Forest Department arpu alangli enlo lake, konatsi DCRF ma, konatsi unclass ma alangli chini chini peme. Sitame pini arni lahai Bihari atum aphan alanglitum plungpli. Ta ili Karbi akhei le haladak non DCRF area along pine lo han cho-en dam ba kheti pine sai chotiki dam pute. Mentune pensi ilitum a Karbi akhei aphan ke alanglitum kopine ahem arit free po, mante ahem arit me kai pipo, bante khit hala sai kachotiki along cho-e chosom ahormu anta alanglitum phalang ho. Phalang ho eta the. Tame non ke ilitum rat atum ta thekronglo. Arvi ar-e ilitum kedam haladak Borlangpher pen. Lapen haladak ilitum arlo luchok pen Bihari atum nok katiki ko-an an adang athe. Pini arni an sitame alangli angho pen chingpusi department atum aphan nangtum lang chari damra latum aphan non amat ingthurnoi pu alam alangli ingho pen ningjeje. Ningjeje. Lapen alangli matha ta matha thena. Matha thena. Lasi lake thepik alangli a failure lo lake. Neli kejong dam kangtung abang. Failure lo. Alangli big failure lo lake. Soil conservation ta lo kante. Oh, lapen la soil conservation alongli ta la ta Bihari atum dodetlo. Tame neli kachini dam kangtung abang ke lalo. Latum aphan eviction klemdetlo tangte ni kaike ta CM anghoi ni longledet pu puto alangli chimatha ma. Mate Amit Shah pen dak kadokave alam nangpale rong ma mune kam cholonglok na. Oi. Puto matha ma. Lapen hala Himanta Biswa Sarma tong alangliphan kipu ma. Je nang vote bank chibi tu pu tong alangli la. Itum a Karbi alongle along lapu illegal pen aron re pen kepado ma. Lapen ladak ke neli jongjong le kejong kali lake. Pini penap le alangtum department atum le dam ta lake thekdam long. Thekdam long lake. Sitame pini arni plung hai he latum. Klem hai he latum. Klem hai he. Lasi lake aron ateng pulote alangtum forest aron ateng pen klem damsi la soil alongle along kedo atum punon. ba Borlangpher la DCRF area along kedo atum aphan punon, lake alanglitum la non tribal mate lake chiaso atum aphan anke alanglitum non prapjin pen lake eviction nangpo. Eviction. Jongsi alangtum ahokpet akhei aphan kachinghon putangte. Sitame non ke nang konane program thepo, konane meeting alangtum chingvaipo, social media angno khei kachinghon ke netum ta isi anokbe lo pu alanglitum along along achipu. Te laso pen langdam lindamlo pulote alanglitum department odong aphi tame asai chiklemkledetlo. Lasi lake alanglitum ta lake mane ke failure thepiklo lake. Lasi neli mate ilitum kadokave ta theklonglo lake prapjin pen ladak ta eviction asonte ilitum akhei aphan mesen pu. Chorolo. Kathar sangho pen pulo ilitum kadokave hadak Bihari mate kechi aso kebe aso atum hadak lo han kejor longlok, han katiki longlok, lapen la forest ajo JCB pon pen tovar kehut tut pen latum kachehelat-i longlok ke lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng si Forest Department ke alangli si dolo. Ata alangli si tovar kethoma. Lapen jongsi Lumbajong along laso keche kebe atum aphan jongsi prapjin pen eviction si pulote lake ilitum chesong nangkokpo. APHLC pen dak Lumbajong arlo pen itum chesong nangkokpo. Lasi la kejutsi neli laso aputhak along, development aputhak along abangke dopik lang itum chingvai setame kejutsi pu Terang sangho aphan alang aphan arjupo. Ladak jitu neli ke Langsoli pen ha Borlangpher along pen pulo soil conservation alongle along ta hala ta Bihari atum ma keche kebe atum si dothiplo. Nangli kopilo pupo? Laso aputhak neli jongdun nangtum ke bang lalo. Alam jirvang chida pusi kero ta kenangkok lapen kasorsar ta kenangkok lason alam si ledamlo. Lasi ahokpet abangke ladak neli athepi jongdun nangtum abangke lalo, thengrak un-e lobong panu. Thengrak un-e lobong panu pu neli kejongdam adim abangke lalo, hala keche kebe aso aphan abangke hai un-e. La Karbi atum konama kedo, di, rong rup keseng. Haladak abangsi latum abangke ahem arit kipi dak. Lasi laso aputhak jongdamlo pute non het jong ladak Jilangso along ke lake ladak ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso apor ahutsi ladak ke ilitum emethang akhei aphan abang chihunde, chihai unde. Mo penta thengrak un-e lobong panu pu adim abangke lalo, bang akhei abangke halake thengrak aso si pemandetlo, Karbi akhei aphan abangke lobong aso si, lobong aso si hokdet amatsi. Dak tebok het ilitum aron ateng pen kedo Karbi akhei atum longle phelang kave atum si ladak Jilangso along ke nangdolo, setame ladak ko-an lone lo kacharli osomar atum aphan aduk kanghoi pen, lapen methang Karbi atum jutang jubar reng nangji pu labangso Rong Aje apor ahutsi labangso Jilangso along abangke eviction mate hem rit pridam punlo. Lasi lason asai abangke klemkledet si keme, thengrak un-e lobong panu pu laso asai abangke klemkledet si keme pusi neli thihek pen ke kejongdun nangtumlo. Chorolo, ahok, lasi itum prapjin pen eviction nangji. Lapen la forest along kedo jitu neli keche kebe atum aphan lake. Dak Forest Act along na pu je inglong aso atum abangke kheti biti ke pachoklem longnangji pu. Ta hala aso kheti biti pachoklem longnangji pu mane hala keche kebe atum dak aki, ha Bangladesh pen kevang atum dak nangpalutur nangpo aphan kali. Kali. Lasi lake ilitum dak Lumbajong constituency pen ke lake kroikrelo lapen itum chedong thekthe. Labang kali di. Lalo lasi itum ilitum jongsi emethang alongle phelang cherai komi pulote lahai atum non biha bepar nangklem pen ako kopusi kechak ma di, hadak la forest department no arnivang si kehelatlo, halatum la han chonam ponji, pini pini si chonam thorong, lapuson. Tame itum thaiwang no, hajong Jilangso, Kobi arong an ana kethe. Bohom arong aru bana chor laplo, pang laplo, laplo. Aholo. Di. Halatum an hailo ma hai di. Okay. Halatum an no, phalang no ma phalang no ni. Okay. Lasi, labangke ilitum kechokche thektik akam lo. Si choro parpiklo, si non development aputhak ke dopiklang, Lumbajong along non itum lason ta si, non ilitum alam chingkibom ahut tame, ilitum alam chingkibom ahut tame, ba itum labangso talk show dobom ahut tame, abang pen atum abangke bisas eta tahai lasi, nanglitum aphan ahok ahok, konatsi tovar kehingno ma, konatsi ring ketangte ma, konatsi hemso ketangte ma, labangso sitame, labangso talk show along nelitum epha along abang nelitum aphan paklang ponbomji rat aphan. Next episode pen abang le nangtum aphan pachini pon dak dak. Non jasemet labangso chiklo ke lake lahelo. Aru chiklo kina kaposing. Pini ilitum along Cultural Secretary Terang Sangho sitame kopai keme pen chetongdun do. Lasi neli alangliphan karju kangtung abang lahelo. Jasemet labangso Aru Nongchingdi. Di hako aho pen kevang bom do. Lasi Aru Nongchingdi kopi pusi kebi pon ma, lapen konatsi kechengsi ma, nangli ilongso rat aphan, Karbi Anglong rat aphan than pajirmi tha. Laso aputhak neli than pajirmi me aphrang aphrang APHLC along tiripi amei along meiphu akehai J I Kathar aphansi neli choro ingtung. Athe aphrang pen abangke ilitum abangke ahokpet abangke a-theory si ilitum kachethan chot. Tame practically ilitum aphan je ili Karbi akhei atum Rit Nongchingdi akenangsot. Lapen sai tiki ke pulote itum chingthur un-e pu labangso ilitum Karbi akhei aphan non ove kimi atum aphan laso emek nangpaphrang ke ilitum kachinghon akehai J I Kathar si ilitum aphan labangso asai abangke keklem nangkethan pon pusi neli choro ingtung, ning aklong pen neli choro ingtung. Lasi laso aputhak chethan damlo pulote Aru Rit Nongchingdi aputhak ke ding-ik oji. Sitame neli thihek pen kaningje ingtung abangke lalo. Akhei tinta, mane la achiklo amen pen pachikupsi, Arnam Arni aphan kardom, lapen methang ajutang ajubat amokha sitame la achiklo pensi kepangbar idam dak. Non, for example, jongdamlo nang non Romans atum sitame January pulote hala January achiklo abangke Janus pu halaso isi arnam do. Halabangso Janus arnam aphan kardom kangduk labangso arni kechengsi arni aphansi, halaso celebration halabangso aphansi katalon aphansi January pusi kipu dak. Thik lason thakthaksi, ili Karbi akhei atum sitame la achiklo jon 12 do, laso angbong pen jon 12 tame kopi achiklo, kopi asai si keklemji ma, halabangso asai keklem pen ilitum ajutang abangke cheraplo. Lasi ladak ilitum along jongdamlo nang, Aru Nongchingdi pu aphrang ledamde aphrang aphrang ilitum Arkoi achiklo pen jongdamlote Arkoi abangke sok keroilo. Sok keroilo. Thangthang pulote rit kelanglo. Jangmi pulote me kekailo. Me kaidet ajat et, arhong et ajat et ansi Aru achiklo nanglutpo. Aru pulote Aru Nongchingdi. Lasi labangso Aru Nongchingdi kopi apotsi kedo nangkok ma, lapen komantusi nangkecheng ma pulote halabang neli thihek pen jongdam ingtung abangke lalo. Ilitum alun alam along sedamo do lake Ingti asor. Ingti asor rong rup kachokim. Bor Ingti mate Borli-e pusi alun alam along epu. Borli-e achiphong alongsi, haladaksi, la Aru Nongchingdi abangke kenongchenglo hadak. Hadak kenongcheng ke hala abangke halaso ke non son ilitum abangke isi a-party hoi pensi ilitum abangke kenonglo. Sitame halabangso apor hor abangke lake isi Jirsong lapen Jirtum pu do. Lasi Jirsong lapen Jirtum atum haladak kadokave bang 19 doji. Hala bang 19 atum pengchi pengsi halabangso rong isi along kechengsi abangke rong asar ahem dopo, rong asar ahem konama rong asar ajaidi, mane arit, haladaksi Rit Nongchingdi abangke kechengdi. Labangke ilitum abangke vedim ro chedim ro pulo, non ilitum abangke lukhi lume. Sok aphan abangke sok an akleng abangke dimropi, vedim ro chedim ro pusi pulo. Hala lukhi lume nangplangdet pen aphi abangke Borli-e arit alongsi labangke Rit Nongchingdi abangke kenongchenglo. Nongchenglo. Lasi haladak rit kenongcheng along haladak rong pen kepeng do kadokave aphai bang 9 do. Hala isi a-Jirsong along, halabangso Jirsong along bang 19 angbong pen Klengsarpo lapen Klengdunpo. Latumsi labangso asong aphan abangke chari chalongpo. Lasi lason misi non ilitum tame la 30 department puson thaksi haladak ta la bang 19 ta arpu do. Lasi hala bang 19 ta mena mena arpu chedoreplo. Klengdun Klengsarpo atum ke la isi a-Jirsong aphan latum pangrum ponpo, latum aphan keklem kedam japonpo. Anke laso along setame la ilitum rit pan-etlo pulote labangso arit kipuji aphan tame hala tharlon ponnai. Lasi haladak ta latum pine lo la tharlon kepon aphan ta barlon kethe barlon so pupo. Acha. Hala barlon kethe mane barlon ke lake pun labangso atharlon kepon abang barlon kethe lo. Halaso apunsek tharlon kesondun abangphu aphan abang ke barlon so. Barlon so. Oh, lasonsi hadak ke-irlo. Acha. Lasi haladak ilitum non, asa ko neli thek pen pajirmi dam nangkokpo. Labangso Aru Nongchingdi along abang ke ilitum isi amo. Labangso ilitum sok ridet pen kenongji pulote ladak motan ar-e, motan arvi pu do. Asa la motan ar-e pulote ar-e amo nathu kejaponji abang lo. Motan arvi pulote lake arvi amo nathu kejaponji lason lo. Lasi ladak penang an mane anuttin tame arpu dorep lo. Thik lason thakthak si labangso rit nong kachingdi ahut pine lang ta kenangkok pusi ladak ta ako langbong kethe, langbong so puta pu dolo. Langbong kethe pulote lake lang kadokave in charge lo la. Labangso rit nong isek lang kepadordunji abang ke hala in charge lo, la in charge abang si ako la langbong so. Adunthu aphan assistant tha ako chipingkhat ponpo lang ta pedor. Lasonsi mane ako chinhakpo, chinhak so puta lason ta dothu. Hala abang ke laku nopa kadokave latum aphan ako komat ma dor ma dorde ma chetang ma chetangte ma. Lasonsi bang 19 haladak arpu do. Chipirep lo. Lasonsi isi Aru Nongchingdi along abang ke lasonsi keklem lo. Lasi la Aru Nongchingdi abang ke ilitum la Aru achiklo abang ke niphai 1 pen chenglo ha. Aru achiklo kejut an abang ke lake ilitum la inglong ajaidi rit along ilitum soksu kenong halabangso achiklo iklo. Lasi ako pen ilitum abang ke labangso Karbi akhei along abang ke lake Aru Nongchingdi abang ke lake isi ajutang lo, masi ilitum labangso ajutang abang ke pini ilitum aphan labangso ajutang matha ponsi ilitum akehai J I Kathar abang ilitum aphan practically ilitum aphan nangthanpo, alangliphan sitame neli ning aklong pen choro parlo. Choro parpiklo, Terang saho. Ilitum aphan kadokave klardak pen itum aphan ha kevangjir apor kimo itum aphan ethanponlo. Lapen labangso a practical non itum aphan emek kangpupon abang ke lahelo. Itum kachinghon asar J I Kathar. Alangli pen ajoksi itum aphan kadokave ejaponlo, ethanponlo, pen pini itum emek chingpu longlo. Athema itum alongle phelangle do-o pusitame itum jongsi kheti biti choklemkle pulote bang keche kebi atum senom han akheti nangklemlo, nok akheti nangklemlo, kaprek kaprek lapuson si bang nangklemlo. Lasi lake ilitum asar itum aphan ejaponlo, labangso achiklo lake Aru achiklo lo pusi Aru Nongchingdi kaprek kaprek asai pusitame itum klemponji aphansi a constituency tin aphan ta neli ahin pen tame choningriponlo. Pen ilitum Lumbajong tame itum ta prapjin pen itum ta klemponpo. Non apor dopiklo pusi ilitum discussion si kedolang. Tame mo next ako itum episode alongsi itum ako chingki chingvai ponthupo, lasi pining re jasemet talk show labangso along nangchetongdun, dak Lumbajong constituency pen kepatirpipon labangso along nangchetongdun akehai Khonsing Ronghang, Assistant Secretary alangliphan ta kero pi parpiklo, lapen pu nelitum kedo ilitum Cultural Secretary mohet ilitum aphan kadokave hako pen vangbom, jitu niki Aru Nongchingdi, lahai kadokave apor kimo nangthanpon abang lapen open development kosonsi itum Lumbajong along kachingthur thekthedet ma, lahai alamthe do-an tame alangtum aphan ethanponlo, lapen alangliphan ta choro parpiklo, Terang saho aphan tame, pen pu Kathar saho Finance Secretary, alangli sitame kadokave jitu niki non council along kechari kechokche pen apot, lapusonsi rat akesung payment kelong vangve, lahai kadokave pajirmipon pen Lumbajong along lapuson akesung alamthe an kethan chibongpon longlo, lasi Kathar saho aphan ta kero pi parpiklo, lapen pu ilitum ward number 9 pen ilitum Assistant Finance Secretary CC along, dak Lumbajong along. Alangli ward arlo tovar avelang, lang kesung alam alangli chepaklangponlo, alangliphan ta choro parpiklo, Terang saho nangli kevang apot tame studio along, kevang apot ta chorolo, si non jasemet labangso channel nelitum pining re pen kechengponlo, labang ke dak nangtum kadokave khei apharman pu, dak Lumbajong Constituency Committee hoi ahin pen, APHLC hoi ahin pensi patirpiponlo, konatsi ring ketangte ma, konatsi tovar ketangte ma, mate dak kopi akhei koson non vangbom ma, athema dak ke constituency 26 pen a capital adim pina, apotsi arnivang amatsi bang keche kebi atum nangke influx, arnivang amatha amatsi bang nangkesung train kevang aling si nangkesung. Kalang, kalang. Do lapuson pina. Lasi nelitum lahai kadokave kelang charidunji lapen lahai kachingki chingvaiji aphansi isi a-platform lo la, itum kadokave lasi nanglitum labangso channel along nang subscribe duntha, like lapen share nangpiduntha. Comments. Comments ta nelitum aphan nangpiduntha lapen nang advice duntha. Si piningve kadokave aphan choro si nelitum labangso talk show aphansi piningve ke ington pon kholo. Kardom. Kardom. Lahelo, mame me karju abang do ma.